Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũsyokethye kũya kauntinĩ ya Makueni, vala ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩsyamwenda Inspector General wa volisi Japheth Koome kũtia wĩa kumana na ikw'ũ mbingĩ ila sinakũsĩĩwe kana ila syumanĩtwe na maovisa ma volisi, mũno mũno kavindanĩ ka maandamano ma Azimio One Kenya mwai ũmwe mũvĩtũku. Ndongoi syaneena kavindanĩ ka mathiko ma Brian Mwendo, mũmanyĩw'a ũla wooaiwe ĩvindanĩ ya maandamano mũsyĩnĩ wa Emali, kauntinĩ ya Makueni, ala maendeea kũya wodinĩ ya Ngũ Masũmba. O ĩngĩ, nĩsyatũlaa mũtĩ mĩvĩa ĩngĩ ya kĩsilikalĩ ĩla yaĩlĩte kũkitĩa aki sya mwene nthĩ kwa kũweta ta ĩlikĩlĩĩlwe nĩ silikalĩ na kũema kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Ken Mũlinge. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya mathiko kya Brian Mwendo, wa ũkũũ wa myaka 18, ũla watiwe nĩ thayũ mwai mũvĩtu nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio oka kĩsionĩ kya Emali, kauntinĩ ya Makueni. Kyathĩ kĩla kyaendeea kĩsionĩ kya Makasa, wodinĩ ya Ngũ Masũmba, kauntinĩ ya Makueni, vala ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, atongoesye ateti ma ngwatanĩo ya Azimio oka kũkosoa Inspector General wa volisi Japheth Koome kwa kĩla waweta ta we wanenganĩte mwolooto wa kũaa kwa andamani, vaa aiweta mũvango ta waĩ kũaa mbaka atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio oka. We thank God because kama Raila angeenda Kamkunji siku hiyo, angeuawa kama Mwendo. Lakini akapata ushauri mkubwa, wenye ushawishi mkubwa, akaambiwa asifike. And you actually called off the demonstration. I was marooned somewhere in Wote. And it looked like that particular day, police had express instructions to look and hunt for Azimio leaders and kill them and maim them. Maandamano ala kauntinĩ ya Makueni matwaiwe kwa wingĩ mũsyĩnĩ wa Emali, na ũla wawete matia andũ elĩ mate na thayũ, ũmwe woo e Brian Mwendo, vamwe na kĩmwana kĩngĩ kya ũkũũ wa myaka 25 kuma wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, vala kwĩanana na Koome wawetie andũ 30 namo matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ yĩu ya maandamano. Ĩndĩ kwĩanana na atongoi aa ma Azimio oka nĩ kana andũ 72 nĩmo matiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ yĩu ya maandamano, maiweta angĩ mbee wa 300 ta maendee kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Vaa maimwenda Japheth Koome kũtia wĩa kumana na kĩĩ, no ĩngĩ kumana na ũneeni wake wa kana Azimio oka methĩĩtwe mayũa mĩĩ ya akw'ũ na kũweta ta yumanĩtwe na maandamano. Watu wamekuwa wanasema ati maandamano inaharibu mali. Wanafanya maandamano kuharibu mali ya Wakenya, tutalinda mali ya Wakenya na kadhalika. Huyu mtoto alikuwa anaharibu mali ya nani? Alikuwa anaharibu mali ya nani? Jamaa mwingine anasema ati sisi tunaenda kwa nini, kwenye mochwari kuazima maiti ili tuonyeshe waandishi wa habari. Huyo jamaa ako na akili timamu kweli? Ana kichaa? Ndio tulimwambia bwana Koome, koma kabisa wewe. What was the intention of one Inspector General of Police kwa jina Koome, ambaye we demand, if he has a conscience, hata sio kulazimishwa na mtu, kama ako na roho ya utu, ajiuzulu. That is what they do in democracies. Na kuacha kazi. Because huwezi, Bwana Koome, kusema ati Azimio tunaenda kwa mochari na tunaenda tuna rent miili. Huu mwili wa mtoto wetu ni kukomboa, tumekomboa kweli? Alafu mkubwa wake anasema polisi wamefanya kazi mzuri. Polisi wamefanya kazi mzuri, tumewanyorosha. Tumewanyorosha, tuwakalia ngumu. Huyu ni mtu ambaye anajiita rais wa taifa la Kenya. Raila Odinga aiweta mĩvĩa mingĩ ya silikalĩ ta ĩlikĩlwe kũema kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte ta mũvĩa wa IPOA. Sasa bunge imenunuliwa tayari, wameingia mahakama. Kama wewe hufanyi vile wanavyotaka, transfer, demotion na kadhalika. Hata hii mambo ya polisi, kuna kitu inaitwa Independent Police Oversight Authority, IPOA, haina kazi sasa. Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa. Ilikuwa hanisi, hawezi kufanya chochote. Polisi na hao watu hapa, vile wameua kijana yetu namna hii, IPOA haiwezi kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo mpaka Wakenya warudi kwenye drawing board ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti, bila kupigwa mateke au kupigwa pingu na serikali kuu. Ndongoi mbingĩ ila syavika kyathĩnĩ kĩĩ ienda mũuo kũendeea kũlũlũmĩĩlw'a vaa nthĩ ya Kenya, na ngewa ya maandamano kũthela mayonany'a mũĩkĩĩo nanya ũla ũendee ta ũũsyaa matunda. Tano waisye kwaisyo thĩna, ndwĩna thĩna uma vaa tũendee tu kĩkumĩnĩ kĩĩ kyonthe kĩthaw'ote nĩ thĩna mũthei. Tiw'o nengĩ, tũyĩ afford kũ lose mũndũ material ya Brian. Kwoou mũuo ũla wawetwa nĩ governor, ũimisiswe na kuma Makueni tũyĩeka na kĩndũ kĩkwĩtwa maandamano. Aũme ta makũnĩie kula, waasya nesa wasya maende mavingĩwe vandũ, na mevingĩwe vu meew'ana. Responsibility itũ yaĩ kũsunga kula. Yaĩ kũkũna kula na twakũna nesa. Katika maandamano asu onthe mekĩtwe Kenya, ũnaona kana ka MCA ke sivitalĩ? Ũnaona kana ka MCA katũlĩtwe kũũ? Ũkwĩw'a kamwe kethikiwe? Ũkwĩw'a kana ka ngavana ke sivitalĩ? Nĩ syana ila sitũ masikini siũthikwa. Na nĩmo makokaa ũthika makanene ũndũ vaa ngavana ĩkwasya maneena. Na nĩmatoloka ũndũ ngavana wasya nĩmathi ndũkamona ĩngĩ vaa. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Ngũũ Masũmba, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.